¿Por qué van a saber que estamos muy empaquetados? Ok, bienvenidos a un nuevo video personal. Vamos a explorar este bosque. Bueno, este monte, como sea. Este monte tenemos a... Oigan, escuchamos algo caer horriblemente. Caer desde arriba. Uy, mira ahí. No lo había visto. Colgaron a escuchamos corrían. Eso sí no lo conozco. Amigos, si no sobrevivo, denle like. ¿Vamos a darle? Escuché un animal. Bueno, amigo, acabo de ver algo que te quedas cagando de miedo, chaval. En serio vi sangre allá. Hacia allá, no en serio, no es mentira. La verdad no sé si sea verdad, amigo. Encontré sangre y una bota. La verdad, amigos, miren, esas cosas cuando pensé que era un hombre. Hola, chaval, sí, lo apenas me voy a dar cuenta. Obviamente no me voy a meter hacia allá, sabiendo que hay animales por allá, chaval. No menos por acá, porque hay hombre y me puede salir de modo. Miren, esto fue porque ayer igual nos metimos a investigar y me caí de la frente. Y ahorita ya no nos dieron ganas. Bien, no sé por qué hay muchos trenes acá y acá está feliz.